beynimdeki kara leke, karanlık mazimizin uğultusu bir anda açılır. Açılır defterlerin en eskisi bir anda. Kalırsın öylece ayazların ortasında. Benim beynimdeki kara leke, karanlık mazimizin uğultusu bir anda açılır. Açılır defterlerin en eskisi bir anda. Kalırsın öylece ayazların ortasında. Elimde fener, beynimde karanlık gezer. Ne kadar zorlasan da bazen her şey başa döner. İzlemek çaresizce kendini yakar içini. Tıpkı bir aile faciası gibi zihnim alevler içinde, ahşap bir köşk gibi ve kurtarılacak bir şey kalmadı artık benden geri. Gözümde dönüp duran şu karanlık ustura, usturasız bir acıyla içimi doğrayınca. Benim beynimdeki kara leke, karanlık mazimizin uğultusu bir anda açılır. Açılır defterlerin en eskisi bir anda. Kalırsın öylece ayazların ortasında. Benim beynimdeki kara leke, karanlık mazimizin uğultusu bir anda açılır. Açılır defterlerin en eskisi bir anda. Kalırsın öylece ayazların ortasında. Yalanlar itiraf, itiraflar hep yalan. Keşke bilmeseydim dedirten karanlık sırlar. Yıllar ve benden öteye gitmeyen zamanlar. Hepsi peşimden alevler saçarak koşar bence. Görünmez bir yaraca kanarım kusursuzca. O zaman gönlümdeki yılan delikleri taşar. Yosunlu mezar taşlarında kimin adı yazar. Bakmışsın herkes seni çoktandır ölmüş sayar. Ne kalır gerice, dönemezsin evine. Emin ol bakamazsın kendi yüzüne bile. Kafamın eçeğine alevlerin meskeni. Eskiden duyardım kıvılcımların sesini. Emin ol be bildiğim yok başından beri. Yüreğim böyle eğiliyor, söyle neyleyim. Benim beynimdeki kara leke, karanlık mazimizin uğultusu bir anda açılır. Açılır defterlerin en eskisi bir anda. Kalırsın öylece ayazların ortasında. Benim beynimdeki kara leke, karanlık mazimizin uğultusu bir anda açılır. Açılır defterlerin en eskisi bir anda. Kalırsın öylece ayazların ortasında. Bilmiyorum. Düşünüp kafamı toparlamam lazım. Derviş Aladağlı gibi birine savaş açmak kolay değil. Hele de benim gibi bir bağınız varsa onunla. Fazla vaktimiz yok. Eğer dervişin ipini çekmek istiyorsak acele etmeliyiz. İnanın bunu ben herkesten çok istiyorum. Ama kolay değil. Tek başıma baş edebilir miyim bilmiyorum. Bu dünyada Derviş Aladağlı gibi birini karşına almak en tehlikeli şey. Biliyorum. Ama bak kızım, kızı Eylül'e, karısı Reyhan'a, senin annen Maria'ya acıdı mı acımadı. Bu ihaneti duyarsa sana da acımayacak. Ama bak bir düşün. Onca işlenen cinayet, karartılan hayatlar. Bunun bedelini ödemesi lazım. Cesur olman lazım senin de. Kararlı olman lazım. Topla kendini. Bak sonra yalnız değilsin. Biz varız. Bütün emniyet teşkilatı yanında. Emin ol. Güven bana. Hadi Rıza. Derviş Bey sakin ol. Mavi asla konuşmaz, konuşturamazlar onu. Kendi hesabımı kendim göreceğim. Kendi ellerimle vereceğim cezasını. Madem savaş istiyorlar, biz de savaşacağız. Ellerinde sağlam bir koz olmasa böyle bir savaşa girmezlerdi. İşin içinde başka bir şey var Derviş Bey. Bu iş sadece Mavi meselesi değil. Rüzgar, ben ölüme bir adım uzaklıktayım. Günlerim sayılı. Ama şunu çok iyi biliyorum ki bunlardan önce ölmeyeceğim. Sen Mavi'nin konuşmadığına emin ol. Ne pahasına olursa olsun onu oradan çıkart. Gerisini ben hallederim. Anlaşıldı efendim. Madem savaş istiyorsunuz, biz de buna cevap vereceğiz.
Bu ne? Ufak bir prosedür. Ben profesyonel bir organizatörüm Kerem. Eğer Şerif'le maça çıkmak istiyorsan bu sözleşmeyi imzalaman gerekiyor. Ama bu tek maçlık bir sözleşme değil. Burada eğer sözleşmeyi tek taraflı feshedersen $1 milyon ödeyeceğim yazıyor. Aramızda yaşanan onca şeye rağmen buraya gelip benimle çalışmak istediğine göre bütün gemileri yakmışsın. Sana ciddi bir yatırım yapacağım. Yarın yine gemileri yakıp çekip gidersen diye kendimi garanti altına alıyorum. Tansel. Hadi ama Kerem, bunda işkillenecek bir şey yok. Tamamen ticari bir prosedür. Lafı uzatma Tansel. Neyin peşindesin açık açık söyle bana. Senin peşindeyim Kerem. Ölene kadar benim sporcum olmanı istiyorum. Hayır. Ben buradan en son giderken bana senden boksör olmaz demiştin. Hatta memleketteki bütün salonların kapısını suratıma kapattırmıştın Tansel. Şimdi ne değişti? Ben gerçekten çok merak ediyorum. Neden ben birden kıymete bindim senin gözünde? Zamanında da söylemiştim. Her şeyin zamanı var demiştim. Senin de zamanın geldi Kerem. Sözleşmeyi imzala, yeniden sporcum ol, seni kariyerinin zirvesine çıkartayım. Seni şampiyon yapacağım Kerem. Güven bana. Sana mı güveneyim? Oyun oynamayı bırakalım Kerem. Güvendiğim başka biri olsaydı arkanda şu an burada olmazdın. O yüzden sözleşmeyi imzala, sadece kariyerine odaklan. Gerisini bana bırak. En kısa zamanda Şerif'le maçı ayarla. Efendim hala? Kerem neredesin? Arıyorum kaç saattir açmıyorsun telefonunu. Telefonum sessizdeydi. Merak ettim halacığım neredesin şimdi? Hiç. Takılıyorum öyle. Sen iyi misin? Sesin kötü geliyor. İstersen bak hastaneye gel. Beraber yemek yeriz, konuşur dertleşiriz ha. Ne dersin? Yok hala. Benim iki ufak işim var. Akşam evde görüşürüz. Bu arada Şahin nasıl? Akşam taburcu ediyoruz. Kolunda ciddi kırık vardı ama tahminimizden daha çabuk toparladı. Çok sevindim ama. Gel işte hastaneye. Önce beraber yemek yeriz. Sonra Şahin'in yanında olursun sen de. Moral olur ona da ha. Dedim ya hala. Benim iki ufak işim var. Ben onu evinde ziyaret ederim. Ama sen yine de benden selam söyle, olur mu? Kerem, halacığım dinle bak Şahin. Kerem. Şahin'in sana ve size ihtiyacı var diyecektim. Çünkü o çok sevdiği ringi bir daha çıkamayacak. Boks yapmasına izin veremeyeceğiz diyecektim. Salona giriş yaptığın zaman tüm malzemelerinden özür dileyeceksin. Kum torbasından başlayarak. Abi sırası mı şimdi? Sırası yavrum. Şu an tam olarak onun sırası. Sen sadece kolunu mu kırdın oğlum sanıyorsun? Mesleğinin de kalbini kırdın. Anladın mı? Anladın mı Adanalı keçi? Sen yeter ki iste. Ben destan yazarım. Yalnız keçi olmadı be hocam. Oldu. Çok da güzel oldu biliyor musun? Birine matador, diğerine keçi. Bence de olmadı. Oğlum sen lakabını çok ciddiye almıyorsun değil mi? Ha sempatik. Yok hocam yani çok güzel örneklendirdiniz. Tebrik etmek amacında söyledim. Yani oğlum. Ben konuştum. Konuştun mu? Konuştum. Nesli? Konuştu. Fırat konuştu mu? O da konuştu. Hala ben yapacağım da yapacağım. O zaman ne olacak oğlum? Adın Karabela değil.
Adana keçisi olacak. Ne zaman hak edersin gelirsin alırsın o zaman da mahalasını. Anladın mı? Şahin sen bir iyi ol. O eldivenlerini eline bir geçir sonra her şey düzelir. Kara bela. Ben siz yanınızda olayım da. Keçiye de razıyım ben Esli. Keçiye şükret. Daha beterleri var. He, daha beterleri var. Torba var mesela. Bronz miço var. Sempatik. Zaten bu sempatik de olmadıydı zaten bunlar çok ya hocam. Tüysüz var. Oğlum sirk gibi salonuz vallahi. Adam gibi şöyle bir şeyler yapın da biz de size gerçek lakaplar takalım. Mesela dipçik. Beton. Zumzukçu. Balyoz. Değil mi? Niye abi? Matador var ya. Hepimize bedel. Söz. Bütün salonda buradaymış. Hoş geldiniz. Siz de hoş geldiniz hocam. Bugün seni taburcu ediyoruz. Ben de gelip görmek istedim. Nasılsın? İyiyim abla sağ ol. Ağrımsızın da kalmadı çok şükür. Allah senden razı olsun. Kaç gündür koştun koşturdun benim için. Senden de. Zafer hocam, biraz dışarıda konuşabilir miyiz? Dur hocam. Geliyorum. İyi günler. Tekrar geçmiş olsun. Akıllı durun. Kalkın. Otur otur. Otur abi. Şimdi hocam, hayırdır? Bir sıkıntı mı var? Maalesef var. Şahin'le alakalı mı? Taburcu olacak falan dediniz bize. Hayati bir sorunu yok. Çok şükür. Ama artık salona gelmesinin de onun için bir anlamı olmayacak. Anlamadım yani. Ne anlamda anlam olmayacak? Zafer hocam, Şahin bir daha boks yapamayacak. Yok hocam yapar Şahin. Çok üzgünüm. Hocam. Yani bu çocuk için boks yapmak ne demek biliyor musunuz siz? Yani umut demek. Hayata tutunmak demek. Başını eğmemek demek. Anası babası ailesi için ekmek demek yani boks. Ben bu yaştaki çocuğun karşısına geçip şimdi sen bir daha boks yapamayacaksın nasıl diyeyim? Bir şey yok mu? İkinci bir doktora gidelim. Fizyoterapist bir şey Zafer hocam. Suna hocam. Çok üzgünüm. Tuna Hanım, acil hasta var. Gelmeniz gerekiyor. Tamam geliyorum. Zafer hocam. Gerçekten çok üzgünüm. Şahin'ime bak ya. Mekanına geldi ya, yüzünde güller açıyor. Abi Kerem'in olmadığı her yerde güller açıyor. Dersi salonun başına. Oğlum sizin gibi kaktüsün yanında o iş biraz zor. Dikenleriniz batmasın birbirine var. Zafer Hoca nereye gitti bu arada? Serviye uğrayacaktı. Sonra da eve geçer herhalde ya da salona. İnşallah eve gider ya. Siz de iyi alıştınız kaytarmaya ha. Salondaki kadınlardan da mı utanmıyorsunuz ya? Daha 2 idmanla yıkılıyorsunuz. Onlar öyle mi? Ev idmanı, çocuk idmanı, işten eve gelir, temizlik idmanı. Yıkılıyorlar mı? Hayır. Sıkılıyorlar mı? Hayır. Nesli kadın diyorsun zaten. Biz nasıl baş edelim? Ölsek de baş edemeyiz. Baş edemezsin tabii. Ölmek ne lan? Öldürmek ne? Ayrıca baş etmek ne demek? Kadınla baş edilmez oğlum. Kadın başa tac edilir. Tamam lan. Bu konu sulluk kaldırmaz. Oğlum, aslanım. Annesinin kuzusu gelmiş. Allah'ıma şükürler olsun yavrusu. Şahinim. Allah'ım sana şükürler olsun. Sağ salim kavuştum yavruma. Hoş geldin evimize yavrum. Anacığım nasılsın?
Sağ ol yavrum, Allah razı olsun. Hoş geldiniz. Gelin çocuklar. Buyurun, hoş geldiniz oğlum. Zafer hocam, Şahin bir daha boks yapamayacak. Yok hocam yapar Şahin. Çok üzgün. Hocam. Yani bu çocuk için boks yapmak ne demek biliyor musunuz siz? Umut demek. Hayata tutunmak demek. Başını eğmemek demek. Anası babası ailesi için ekmek demek yani boks. Zafer hocam. Sunu hocam. Çok üzgün. Siz konuşsanız da konuşmasanız da bu örgütü deşifre edeceğiz mutlaka. Elebaşları, uşakları, aracılarıyla birlikte işin içinde kim varsa en sonunda yakalayacağız hepsini. O yüzden bence hiç boşuna direnmeyin. Konuşmuyor, konuşmayacak da. Yavaş. Hocam şu Elisa mıdır nedir? Gidip konuşalım Allah aşkına. Buraya kadar geldik, buradan geri dönmeyelim. Fikrini değiştirmiş olsa beni çoktan arardı. Onun keyfini mi bekleyeceğiz? Gidip konuşalım, değiştirsin fikrini. Sana başta söylemiştim. Yolumuza nasıl devam edeceğimizi Fırat belirleyecek demiştim. Ya onunla ya onsuz. Kendisi karar verecek demiştim. Fırat kendi ipini kendi çekti. O yüzden oyunu kuralına göre oynayacağız artık Rüzgar. Mavi asla konuşmayacak. Zamanı geldiğinde de Fırat'tan kurtulacağız. Güneş benim yanımda yaşayacak. Peki şimdi nereye gidiyoruz efendim? Savaş başladı Rüzgar. İlk mesajımızı iletmeye gidiyoruz. Abi salona geldiğim ilk günü hiçbir zaman unutmuyorum biliyor musun? Aha bu Eşref'le karşılaştırdı beni. Abi boks öğrenmeye gelmişim, karşıma çıkardığına bak. Ayağımızı iple bağlamıştı ikimizin. Hadi dövüşün diyor. Hocam dövüşün. Abi ring küçük. Eşref maşallah yani maşallah var. Siz tabii o zamanı bilmiyorsunuz. Biz ilk geldiğimiz zamanlar 2 çarpı falan ha kardeşim. 300 kilo falan yani. 500 vardı. Yok deve. Deve olmasa da tosun diyelim. Yalan yok. Yetişkin bir tosun gibi kapışıyordun kendinle vallahi. Ama abi o gün döktüğüm teri hiçbir zaman hiçbir yerde dökmedim. Bir de ertesi gün salonun kapısına geldiğimde Allah'a dua ediyorum. Allah'ım ne olur o tombalak inşallah hastalanmıştır da gelmemiştir. Beyefendi bizi kapıda karşıladı. Allah'ına kurban. Zaten ondan sonra da bırakıp gitmedi salonu. İnsafsız. Ne yapayım oğlum? Seviyorum salonu. Ha sen salonu seviyorsun. Ha bizi sevmiyorsun yani. O söyle de bilelim. Biz de platonik takılmayalım. Çünkü aşığız sana lan. Yok abi hepinizi ayrı seviyorum. Ama salonun yeri bir ayrı bende. Ya bir şey diyeceğim. Siz böyle anlattığınızda yani ben sizin böyle dostluğunuzu, kardeşliğinizi gördüğümde çok mutlu oluyorum. Ne güzel bir şeye vesile olmuşuz diyorum. İyi ki gelmişiz İstanbul'a. İyi ki açmışız salonu, iyi ki tanışmışız sizinle. İyi ki ben Esti. O salon bize dost. Abi, işte böyle kardeşleri getirdi. Aile oldu. Yuva oldu. Pederden kaçıp bazı geceler oraya sığınırdım. Burası kırılmak üzere olan incecik bir dal Rüzgar. Yaman'ın, ailesinin, sevdiklerinin
hayatta kalmak için dayandıkları bir dağ. Bu dal kırılırsa ailece düşerler. Tıpkı Yaman'ın benim aileme yaptığı gibi paramparça olurlar. Savrulurlar. Ne emredersiniz? Bence bu değil. Yakın! Oğlum bakın, size söz veriyorum bak. Bizim o ringin arkasındaki duvar var ya, o duvarın arkası sizin fotoğraflarınızla dolacak. Yürü be. Tabii tabii. Türkiye ve dünya şampiyonu Şahin Uslu. Balkan şampiyonu Nadir Bozok. İşte. Türkiye üçüncüsü Murat Sarıoğlu. Abi ben niye üçüncü oluyorum ya? Oğlum seninki lakaptan lan. Bronz Miço. Oğlum gene sen bir sıradasın. Beni sıraya bile koymadın. Oğlum sen sıralara sığmazsın ya. Biz seni kalbimize kazıdık. Hatta Nesli bacım, biz bunun bir fotoğrafını çekip tişörtlere falan bastırsak... ...torbaya morbaya koyarız kum torbasına. Gelen iyi vurur buna be. Selam. Hayırdır lan? Niye geldin? Miço, biz ne konuştuk oğlum seninle? Sakla şu dikenlerini. Ulan bir araba laf saydık lan sana. Hiç mi dinlemiyorsun bizi? İstemiyoruz oğlum seni burada. Gitsene lan. Nadir. Ya abi. Elimin tersindesin, çarpacağım şimdi ha. Otur şuraya. Otur. Misafir gelmiş adam. Şahin, kusura bakma kardeşim. Gelemedim hastaneye. İşlerim vardı biraz. Ama çok sevindim seni böyle gördüğüme. Eyvallah. Bu arada beyler, huzursuzlanmanıza gerek yok. Salondan da hayatınızdan da çıkıyorum artık. Ben artık yokum yani. Huzursuz olmanızı gerektirecek bir şey yok. Ne demek şimdi bu? Nereden çıktı? Hepimiz için en iyisi bu. Hepimiz için. Evet, hepimiz için. Kerem. Böyle bir şey yapma.
Gerek yok kardeş. Ben kararımı çoktan verdim be kardeşim. Kusura bakmayın, siz de hepinizin gecesini böldüm. Rahatsız ettim. Hadi eyvallah. Nasıl oldu böyle? İyi oldu mu? Hı? İçinize sindi mi? Aferin. Kerem. Kerem dur bir. Ne yapıyorsun? Ne bu şimdi? Bir şey yapmıyorum Nesli. Yapıyorsun. Kaçıyorsun resmen. Hayır, kaçmıyorum da. Görmedin mi adamların tavrını? Adamlar istemiyorlar ya, beni istemiyorlar. Bundan sonra isteseler de göremezler yüzümü zaten. Herkesin kafası rahat olacak bundan sonra. Senin kafan rahat olacak mı peki? Gönlün rahat olacak mı? Ne önemi var ki bunun? Ben onlar için bir yabancıyım zaten. Dünyadaki hiçbir şey değiştiremez bunu. Gerekirse vazgeçerim derken ciddiydin yani. Salondan, arkadaşlarından, benden. Seni seviyorum. Bunu bu zamana kadar hiç söylemedim sana. Ama hissetmen için elimden geleni yaptım her an, her saniye. Seni gördüğümden beri dünyanın en mutlu adamıyım ben. Yüzün aklıma geldiğinde var ya, yüzümün gülmediği tek bir saniye bile yok. Ama birlikte olmak için bunlar yetmiyormuş işte. Ben o çocukları ailem olarak bildim. Ama onların ailesinin bir parçası olamamışım Nesli. O yüzden benim için en doğrusu gitmek. Bak bu ailenin bir parçası gibi hissedemediğini biliyorum. Anlıyorum. Ama benim bir parçamsın artık Kerem. Kalbimdesin. Başkaları üzülmesin diye doğru olanı yapmanın bu kadar zor olacağını bilmiyordum Nesli. Ama ben bu kalpte olduğum müddetçe herkesin kalbi kırılacak. Biz mutlu olacağız diye başkalarını mutsuz edemeyiz Nesli. O yüzden ben yapamam bunu. Özür dilerim. Ne yapacaksın Kerem? Tansel'in yanına mı gideceksin? Onun yanında mı çalışacaksın? Böyle mi mutlu olacaksın? Sen demedin mi bana git kendi hikayenin kahramanı ol diye? Ben de gidip onu yapacağım işte. Kendi hikayemi baştan yazacağım. Ama başkalarınınkini yıkmadan. Nereye? Bak nereye park ediyorsun?
Bak tersten girmiş park etmiş ya. Baksana şunu be. Ya nereye? Hey! Gel İstanbul'da araba kullan. Hocam tamam sen de sakin ol artık. Şu Elis'i ikna edeceksin değil mi? Çalışacağım. İkna etmeye çalışacağım. Hocam gözünü seveyim bak Mavi konuşmuyor. Ağzını bıçak açmıyor kızım. Evet. Profesyonel, profesyonel. Zaten derviş de profesyonellerle çalışır. Efendim? Suna Hanım merhaba, Zafer Günaltay ben. Müsaitseniz bir konuyu konuşmak istiyorum ben sizinle. Yo ne demek? Buyurun. Sağ olun, var olun. Ya bu Şahin mevzusu benim kafama takıldı, içime oturdu daha doğrusu. Gerçi size hastanede bize söylemeniz gereken her şeyi söylediniz ama... Ne bileyim hani fakirin ekmeği de umut Suna Hanım. Yani onu da alırsanız bizden hiçbir şeyimiz kalmaz. Hani ben diyorum ki siz Fırat otursak bir konuşsak bu çocuk için ne yapabiliriz? Yani hiçbir şansımız yok. Gerekirse bir para toplayalım. Yani yurt dışına götürelim, fizyoterapist için bir şeyler yapalım. Yani hiç şansımız yok mu? Olmaz mı Suna Hanım? Olur tabii. Siz ne zaman isterseniz konuşalım. Ben de elimden ne geliyorsa yapmaya hazırım. Sağ olun, var olun. O zaman şey yapalım, ben hemen Fırat'a haber vereyim. Eğer sizin için de geç olmayacaksa salonda görüşelim mi? Yo hayır, benim de mesaim yeni bitti. Ben gelirim salona. Tamam o zaman ben de salona geçiyorum. Sağ olun, var olun. İyi akşamlar tekrar, sağ olun. Of. Efendim? Zafer abi koş, sizin salon. Ne salonu lan? Salon yanıyor abi. Dumanlar yükseliyor salondan. Ne yanması lan? Ne diyorsun oğlum sen? Abi çabuk. Oğlum itfaiye yarın itfaiye.
İtfaiye çağırın lan itfaiye! Bırakın lan! Bırakın lan! Bırakın lan! Bırakın Sağ olun gitse. Sağ olun gitse. Sağ ol. Sağ ol sen, sağ ol. Zafer tamam ne olur bırakma kendini Zafer. Hocam o kalabalık ne öyle salonun önünde? Nerede? Hocam salon yanıyor salon! Zafer! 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 İtfaiye! Oğlum itfaiye! Zafer iyi misin? Zafer iyi misin oğlum iyi misin? İçeride kimse var mı? Elisa! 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 Yaman hocam. Bırak Elisa içeride! Elisa! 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 Buradayım! Elisa! Buradayım! Duyuyorsun Ambulans yok mu? Elisa dayan. Dayan. Getir getir. Dayan. Dayan. Yaman hocam ne olur. Tamam oğlum ya tamam. Sizin yapacağınız bir şey yok haydi. Tamam oğlum. İyi misin? Bir şeyin var mı? Ha? İyi. Ne oldu? Nasıl çıktı yangın? O kız kimdi? Derviş Aladağları'nın kızı. Elisa. Hayırdır vesilesi Bahtiyar oldum demem alvur beni yollarda bul baba yollar benim evimdi Ölüm her gece kolları bizi ne değil Geri döneceğiz elbet bir gün Gayrı bu derdim benim Bahtiyar oldum demem alvur beni yollarda bul baba yollar benim evimdi Ölüm her gece kolları bizi ne değil Seni göreceğiz elbet bir gün Vermedik ama elbet bir gün Gayrı
bahtiyar